Já, Lúka, þið komum til baka en eftir að hafa lent 1-0 undir í lokaleik tímabilsins. Hvernig fannst þið frammistaðan vera? Mér finnst bara virkilega flott. Mér finnst þið þetta raunum vera, ég myndi segja þetta besti leikur okkar í heldinni frá upphafi tegavenda, en þetta eitthvað á hugmyndafræði sem við vorum að reyna einblinni okkar hópi og þeir voru reyndu að spila frá upphafi til endans. Hins vegar, sko, Fjarðabík spilaði líka í köflum mjög vel, en mér finnst yfir höfðu við erum að veskulda þennan sigur. Þið endi tímabilið með 31 stig. Hefurðu verið sáttur með þetta fyrir tímabilið? Þú veist, hver einasti lið þegar er pyrjum út svona alltaf að dreyma eitthvað lestir drauma, sko skiljum. Hins vegar hvernig er sko, árið búin að þróast, þá er ég bara mjög sáttur við 31 stig. Við erum að tala árið fyrir að var frábært hjá Haukum 34 stig. Núna hefur við vorum ekki alveg sáttir, sko. Ef við erum spyrjum að hópinn, þau með allir að segja það að við myndum fá eitthvað meira. En þessi setni árið, síndrómið, hann er virkilega, við fyndum fyrir honum sko virkilega mikið. Og sko endanum, ég bara mjög sáttur við þessi 30 stig. Myndu þú halda áfram með tímabilið? Nei, með liðið á næsta tímabili? Ekki við bara í ljós. Bara jafnvel á morgun. Þú búin að vera yndislega í 6 ár. Þetta bara eins og börnin minn. Ég verið áfram í félaginu, það pottjétt. En í hvað hlutverki það kemur bara í ljós. Hvað finnst þér rétta stefnan fyrir félag eftir að vera á næsta ári? Haukar eru ungt, sko, þannilega, sko, svona fótboltalega sé, sko, er svolítið mikið á að byggja upp í starfi. En hins vegar er góðu grunnur, en þú sér hversu margis hérna er, sko, í dag sem skilur uppbyggt í leikmenn, þá myndi ég segja það að þeir á að bara byggja eins og við erum búin að vera 2 ár hérna fyrir rétt, í kringum miðju. Ég myndi segja, sko, næsti ár að sko, byggja þetta þannig að reyna að koma, sko, upp í, sko, Pepsi-Deild, hvort það hefnast þetta ekki. Það skiptir, á auðvitað skiptir máli, en svo reyna að opna liðum sko, sem er fara upp Pepsi-Deild og svona opinbyrða að segja, sko, ok, við skulum reyna að fara sko, næsta ári upp Pepsi-Deild. Sko, það hefnast þetta ekki, það verður bara gott að fá sko, næsta skref. Við erum búin að móta þetta, þennan lið, við erum búin að missa í 2 árum sko, 33 leikmenn. Þess að þetta er komin eitthvað í grunnur í þessu. Þau erum aftur að byrja sko, auðvitað ákveðni leikmenn þá að myndi fara, aðrir myndi bætast við. En þetta er virkilega flottur hópur, bara alveg heiður að vinna með þessu krökkunum, sko. Og ég hef sko klúburinn á að taka næsta skref. Takk, Rík. Sumleikt.